Giving my grandpa the remote as a phone prank. Grandpa, yuh phone a ring, eh? Yuh answer it. Answer it. Yuh haffi answer it. Hello? Hello? Yeah, yeah, nobody, sir. Yeah, nobody? Yeah. Yuh nuh hear nobody? Answer it, put it a yuh ears. Hello? And put it next ears. Hello? Yuh nuh hear nobody? Yeah. Yuh look if it hang up. Hello? It hang up? Look. I put it a yuh ears back. Hello? Hello? Yeah, yeah, nobody. The person hang up? Mi nuh know. Look, man, type back the number, look pon the number. Well, send back the number. Which button mi a send it back with? Green button? Yeah. Eh? Mm-hmm. Yeah. Hello? Hello? No answer. Uh-uh. Yuh sure? Look pon yuh phone good. No, this button here seh fi tek contact. Yeah, touch the screen. Just touch it. Touch the screen. Yeah. Hello? Hello? Alright, alright. Look pon the screen. A right number yuh a touch? This, nuh this mi fi touch. Which one this one? Weh yuh a touch pon the phone? This, a nuh this. Him tell yuh? Yuh know mi nuh, yeah. A your phone? Or a wrong phone? A this a nuh phone, yuh know. This a thing deh. What? Nuh the screen thing, man. So weh yuh a mek call it? But mi Rastafari. Look at it.